O, baengh orn mienh muoz-doic. Ih hnoi naaiv lauh aqv, mv duqv buangh mbuo yietc zuangx mienh muoz yiem gormx lungh ndiev. Ih hnoi naaiv se 4 hlaax saeng-yietv, fin nyei hnoi, mienh nyei hnoi, เทวดา nyei hnoi orqc, mbuo yangh mienh nyei hnoi. Ih muonz nor mbuo cuotv TV Iu-Mienh, ไลฟ์สด และ Facebook, fungx faaux YouTube, cuotv naaiv ziux zaangc aengv, cuotv naaiv dienx taaih. Norm รายการ naaiv mbuo se fungx yungz bun Bienh Wuonh Fongc ถ่ายทอด yiem Aa^me^li^gaa deic-bung fungx faaux ดาวเทียม bun ninh tengx dorh cuotv orqc. Ih hnoi nor mbuo ziangh hoc longx, lauh deix mv duqv buangh mienh muoz-doic, mbuo cuotv รายการ hlo, รายการ hlo ndaauv nangv liuz naaic muangx jienv mingh orqc. Mbuo lauh deix dien nor lorqc mv duqv cuotv. Mienh muoz-doic gunv bieqc daaih mangc, กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ bun mbuo, bun กำลังใจ ndov. Oix zuqc share bun mbuo ndaeh. Haaix dauh share bun naaic weic gorngv duqv fing duqv sokv, duqv siouc nyuonh jiepc zaangv, ndongc muoqc dangh saeng, ndongc suiv dangh liouh, ziangh duqv baeqv lengh ninh fuix ndaic. Mbuo buang bun, o, gengh benx ndie ndaic, hnangv lauh mborng yaa nor gorx. Liuz, mbuo se dorh daaih gorngv deix jauv-louc naaiv da'yietv ginc orqc, mienh gorngv รายการที่หนึ่ง orqc, da'yietv ginc gorngv taux mbuo mienh cuotv nyaanh ceix miuc fiou fim nyei jauv, diuv miuc. Ih zanc naaiv mbuo diuv miuc ครั้งที่สอง orqc, ครั้งที่หนึ่ง ziangx nzengc แล้ว, ih zanc naaiv bieqc ครั้งที่สอง, mv nangc ziangx orqc. Ih zanc naaiv tipv miuc bieqc naaiv 19 weic, liuz wuov 20 weic orqc. Liuz tipv bieqc dorh mingh an naaic Bienh Hungh lingh miuc. Liuz loz nyei gorqv zoux maaih แล้ว, lungh zaangc fin-jaa njiec daaih zunh heuc zoux tipv orqc. Deic-bung lungh ndiev goiv yienc aqv, oix zuqc tipv miuc daaih njoux mbuo mienh fingx, tengx mbuo mienh fingx, bun mbuo mienh fingx duqv buov hung, duqv kaux, duqv bangc. Zoux mv deix naaiv ziangx mingh nor, o, Bienh Hungh lingh miuc naaiv maaih lingh maaih singx ที่สุด nyei naaiv lungh ndiev, bun mbuo mienh fingx yiem gormx naaiv lungh ndiev mingh buov hung fiou fim yiem naaic orqc, yaauc longx mienh muoz. Liuz jiex mingh liuz gorqv bun Kamx Sai gorngv bieqc wuov, mbuo mienh cuotv zinh cuotv nyaanh, diuv mv deix miuc naaiv yietc weic miuc naaic zuqc mbu'ziex nyaanh orqc. Liuz maaih mienh cuotv nyaanh mv gaengh gaux orqc, mv gaux zoux lorqc, puv ninh mbuo hnyouv longx oix fiou fim wuov guanh cuotv nyaanh แล้ว. Maaih deix cuotv mbu'ziex yaac maaih orqc, 20 ล้าน, 30 ล้าน mbu'ziex yaac maaih nzengc. Liuz mbuo se dorh daaih cuotv naaiv TV Iu-Mienh ไลฟ์สด cuotv norm รายการ, liuz buang waac bun ninh mbuo. Liuz jiex mingh gorngv taux seix zaangc nyei jauv, zoux longx nyei jauv, รายการที่สอง orqc. รายการที่หนึ่ง naaiv gorngv mienh cuotv zinh cuotv nyaanh ceix mv baan miuc naaiv da'nyeic ginc orqc, da'nyeic nzunc aqv. Liuz oix zuqc zoux mv deix miuc naaiv mingh tipv siang, zuqc nyaanh camv nyei lorqc. Liuz dangh Kamx Sai jiex doqc bun muangx, zuqc mbu'ziex nyaanh. Ih zanc naaiv mbuo gorqv oix zuqc ต้องการ nyaanh tipv, tun mv gaux. Ceix miuc naaic nduqc dauh mienh zoux mv benx ndov. Gormx lungh ndiev mienh caux jienv ceix domh zuangx nyei miuc, 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc orqc, nduqc dauh zoux mv cuotv ndov. Liuz mbuo duqv haiz yiem Meiv Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Ging, ประเทศลาว orqc, Laauv Mienh, liuz Wietc^naam Mienh, mbuo eix duqv zuqc gorngv fiou fim ceix miuc tengx jienv cuotv mbu'ziex ndorn nyei longx, tengx jienv doic ndov. Mbuo haiz liuz aac, liuz jiex mingh gorqv bieqc bun Kamx Sai gorngv. Jiex mingh liuz Saeng-Mingx jiex gorngv maaih camv nyungc dorh nangv mingh orqc. Liuz ndaauv nangv naaic mbuo bieqc daaih muangx taux dorngx mbuo cingx hiuv maaih camv nyungc muangx liuz duqv zeqc-buonc nyei jauv, duqv yiemh gong nyei jauv lorqc. Ih muonz nyei jauv-dauh la'mueiz naaiv liuz, jiex mingh bun Kamx Sai cuotv gorngv wuov mienh cuotv nyaanh nyei jauv wuov doqc bun muangx orqc. Liuz jiex mingh gorqv buang waac. Baengh orn orqc, mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev, mv gorngv yiem Laauv Guoqv, Taiv Guoqv, an ndo wuov Nyic Guoqv, Canada Guoqv, ฝรั่งเศส Guoqv orqc, gorngv yiem Vietnam, ndo wuov Janx-Kaeqv Guoqv yietc zungv, gorngv yiem Janx-Laauv ndaaih nyuonh ndaaih kuv orqc. Se gorngv ih hnoi naaiv hnoi nungx mbuo mienh nyei 4 hlaax saeng-yietv orqc. Mbuo gaax i dauh lauh mv duqv cuotv รายการ se ih hnoi naaiv ziangh hoc nungx maaih kuv fingx kuv sokv. Gamh nziex muoz-doic gorx-youz mbuo la'kuqv nzengc mbuo i dauh fai nor. Ih hnoi maaih ziangh hoc nungx loz. Buatc hmien zieqv nzengc fai junc faaux nzengc orqc. Daaih lauh lauh duqv buangh doic se aengx zunh deix ndo wuov naaiv เกี่ยวกับ mbuo ceix miuc orqc, diu miuc nyei jauv bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev duqv muangx duqv hiuv orqc. Maaih deix se hiuv, maaih deix se mv hiuv gauh camv orqc. Se daaih ih hnoi mbuo lorz duqv kuv hnoi daaih se daaih zunh mbuox gorx-youz mbuo yiem gormx naaiv lungh ndiev mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Se gorngv nduov ceix miuc nyei jauv, fiou fim gong-daqv nyei jauv, zoux nongx nyei jauv orqc. Naaiv loz-hnoi gaax maaih gorx-youz mienh ninh mbuo gorqv gorngv lorqc, gorngv deix se gorngv mbuo nyei miuc-dorngh dauh zaangc naaiv yietv nyeic daaih deix hnangv haaix orqc. Ninh mv zeiz ndau wuov haaix dauh mienv orqc, yiem mbuo nyei domh dorngh fangx wuov, mbuo nyei mienv wuov orqc, loz-hnoi mbuo nyei ong-taaix wuov, ninh mbuo zaangc jiez daaih wuov, ninh mbuo, mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx mbuo buov hung gengx ninh mbuo wuov orqc. Dongh naaiv aqv, ninh mbuo jaqv zorqv jaqv domh dorngh fangx daaih diu orqc. Zinh ndaangc loz-hnoi wuov naaic diu duqv 21 weic orqc. Liuz ih zanc naaiv zinh ndaangc loz-hnoi diu duqv 21 weic naaic, ninh mbuo lungh zaangc ninh mbuo fin-jaa njiec daaih paaiv gorngv diu mbuo naaiv ndaangc, liuz duqv buo ninh buo fuix liuz qiex daaih aengx diu mingh orqc. Liuz ih zanc naaiv taux ziangh hoc aqv orqc. Ih zanc naaiv se gorngv taux ziangh hoc aqv, liuz ninh mbuo aengx paaiv daaih aengx diu ikv ประมาณ 18 lov 19 orqc, lorz 20 weic orqc. Yiem mbuo nyei domh dorngh fangx naaic maaih camv weic nyei orqc. Ih zanc naaiv ninh mbuo diu naaiv aengx maaih hnoi saeng-ninh sai-diex gorngv deix dien, yie gaax njiec deix dien Facebook nyei lorqc. Maaih deix haih duqv mangc se hiuv, maaih deix duqv mangc se mv hiuv orqc. Yie gaax daaih mv haih gorngv duqv nzengc orqc. Yiem mbuo nyei domh dorngh fangx wuov naaic se daaih maaih ih zanc yiem wuov jiex Bienh Hungh lingh miuc naaic gaax daaih maaih camv weic nyei orqc. Maaih mbuo nyei nyutc daaix mbuo orqc, maaih nyutc daaix, maaih Bienh Hungh mbuo, la'gaax maaih faam-cing, maaih jiem-yiem, maaih ndau wuov an mbuoqc hei zeiv muic mbuo, maaih camv weic nyei. Liuz ih zanc nor aengx diu เพิ่ม naaiv aengx maaih camv weic, maaih ziepc dinc lingh hungh mbuo, maaih nyutc hungh mbuo, maaih nyungc baengh hungh orqc, dorngh hungh mbuo, maaih camv weic nyei. Yie gaax mv nangc hiuv ndongc haaix, mv nangc haih gorngv wae. Liuz ninh mbuo sai jaa wuov deix saeng-ninh sai-diex hnoi mbuo njiec Facebook wuov ninh mbuo duqv gorngv mbuox nyei aqv. Se daaih ih hnoi se cuotv รายการ zunh mbuox gorx-youz mbuo gorngv haaix dauh orqc maaih kuv cuotv duqv fim cuotv duqv eix, lomh nzoih gapv hnyouv orqc. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh naaiv se gorngv zoqc nyei baac ndau wuov ganh mbuo Iu-Mienh naaiv dongh hnyouv nyei, นับตั้งแต่ zinh ndaangc loz-hnoi zoux miuc ตั้งแต่ปี 2014 orqc, taux ih zanc ปี 2024 aqv, gaax buatc Iu-Mienh naaiv duqv lamh taux 10 hnyangx orqc. 10 hnyangx lungh ndiev aqv, gaax buatc Iu-Mienh naaiv dongh hnyouv nyei. Ih zanc naaiv ninh mbuo se aengx gapv hnyouv daaih, aengx lomh nzoih คณะกรรมการ caangh-laangh daaih orqc, se wuov hnoi ninh mbuo เริ่ม diu daaih mbuo mienh nyei faah hlaax ndau wuov 27 wuov orqc, lorz duqv saangc Janx daaih diu yiem ih zanc naaiv yiem ndau wuov ไชยบุรี saengv orqc, yiem fu'jueiv nyei biauv, lorz duqv saangc Janx diu, yiem naaic gaengh ndaangc diu orqc. Se daaih ih hnoi naaiv se daaih ndau wuov oix doqc deix dien gorx-youz nyei mbuox orqc. Gorx-youz ninh mbuo maaih kuv cuotv duqv fim cuotv duqv eix, gapv jienv hnyouv, maaih wuom hnyouv hlo, hnyouv jangv hnyouv nongx daaih, ndau wuov maaih kuv cuotv duqv fim cuotv duqv eix daaih tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh diu mv kang miuc-fangx naaiv orqc. Naaiv yietc zungv naaiv, yietc zungv naaiv maaih taux ndau wuov 100 taux 37 buonc orqc. Ih zanc naaiv yiem bieqc mbuo gumc Iu-Mienh สามัคคี naaiv orqc, ndau wuov lomh nzoih cuotv fim cuotv eix daaih tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh diu mv kang ndau wuov miuc-fangx naaiv orqc. Liuz naaiv da'yietv buonc naaiv maaih kuv cuotv duqv fim cuotv duqv eix naaiv heuc Bin Mukv nor orqc, cuotv duqv 200,000. Maaih deix naaiv yie gorngv mienh waac taux janx waac zorpc jienv, yie siang-mienh deix gorngv nor, mienh waac gaax mv nangc nzoih, yie gorngv mingh gorngv daaih mangc maaih deix bun jienv doic waac, tov zuiz gorx-youz mbuo oc. Naaiv 200,000 ndau wuov, 200,000 ndau wuov gorngv benx janx waac se 265,000 gipv orqc. Naaiv da'yietv dauh, da'nyeic dauh naaiv heuc Naix Jouh Se Jaaux yiem Janx-Taiv deic-bung orqc. Ninh cuotv duqv fim daaih 500 mbaatv orqc. Da'faam dauh naaiv ninh mv oix cuotv, janx waac gorngv mv oix ประสงค์ cuotv naam orqc, mv oix cuotv mbuox orqc, ninh ganh cuotv duqv fim daaih loz, ninh ศรัทธา bieqc daaih naaiv 500 mbaatv orqc. Da'feix dauh naaiv, naaiv gaax mv cuotv ndau wuov mbuox orqc, naaiv ninh bun duqv 1 laanv taux zuqv saenx taux 46,000 gipv orqc. Ndau wuov da'feix dauh naaiv, da'hmz dauh naaiv heuc Naix Hinv Se Paan orqc, bun duqv 200,000 taux ndau wuov 65,000 gipv orqc. Da'cietv dauh naaiv heuc Luoqc Fongc, bun duqv 199,600 ndau wuov 99 gipv orqc. Da'betv dauh naaiv heuc Meix Zou Se Paan orqc, bun duqv 100,000 taux 99,999 gipv. Da'juov dauh naaiv heuc Loz Nquenc orqc, Se Denx naaiv yiem ndiev Namh Bui laangz orqc. Naaiv bun duqv 100,000 taux 99,999 gipv. Da'ziepc dauh naaiv heuc Saan Se Jaaux, bun duqv 100,000 gipv. 11 dauh naaiv heuc Fuqv Suonx Se Jaaux, bun duqv 300,000 taux 99,000 gipv. 12 dauh naaiv heuc Wuonh Liz taux Mbuoqv taux Luoqc Fongc Se Jaaux naaiv bun duqv 900,000 taux wuov 69,000 gipv. Orqc, 13 dauh naaiv heuc Wuonh Engx Se Denx naaiv bun duqv 800,000 taux 66,000 gipv. 14 dauh naaiv heuc, naaiv gorngv daaih nyei ganh nyei mbuox. 14 dauh naaiv heuc Kam Sai taux Muangx naaiv bun duqv 2 laanv taux 69,000 nduov 99 gipv. 15 dauh naaiv heuc Cic Hin taux Naix Buv orqc, nduov wuov bun duqv 900,000 taux 99,000 gipv. 16 dauh naaiv heuc Namv Waanx Se Paan bun duqv 200,000 gipv. 17 dauh naaiv heuc Faam Yauz Se Denx bun duqv 100,000 taux 99,999 gipv. 19 dauh naaiv heuc Luc Hin bun Se Paan bun duqv 900,000 gipv. 20 dauh naaiv heuc Naix Yauz Se Jaaux bun duqv 200,000 gipv. 21 dauh naaiv heuc Saeng Mingx Se Paan bun duqv 200,000 taux 60,000 gipv. 22 dauh naaiv heuc Fuqv Joih Se Denx taux nduov wuov Siem Engx naaiv bun Se Denx naaiv bun duqv 500,000 taux 69,000 gipv. 23 dauh naaiv heuc Saan Hin taux Env Joih Se Denx bun duqv 900,000 taux 69,000 gipv. 24 dauh naaiv heuc Joih Ninh taux Se Denx taux Cengx Zingh Se Denx naaiv bun duqv 399,000 gipv. 25 dauh naaiv heuc Goiv Jeqv Se Denx taux Ziouc Cong naaiv bun duqv 190,000 gipv. 26 dauh naaiv heuc Kaeqv Jeqv Se, Kaeqv Jeqv orqc, bun duqv 100,000 gipv. 27 dauh naaiv heuc Wuonh Zien Se Denx taux Muangx Wangc Se Denx naaiv bun duqv 100,000 taux 99,000 gipv. 28 dauh naaiv heuc Naix Yauz Se Jaaux bun duqv 200,000 gipv. 29 dauh naaiv heuc Fuqv Suonx taux Luoqc Zoih bun duqv 369,999 gipv. 30 dauh naaiv heuc Yunh Cen Se Jaaux orqc, bun duqv 1,959,959 gipv. 31 dauh naaiv heuc Zanh Liouh taux Meix Linh naaiv bun duqv 260,000 gipv. 32 dauh naaiv heuc Loz Noiv taux Faam Zoih bun duqv 169,000 gipv. 33 dauh naaiv heuc Gauv Zinh Se Jaaux bun duqv 100,000 taux 99,999 gipv. 34 dauh naaiv heuc Yienc Fuqv Se Jaaux bun duqv 200,000 gipv. 35 dauh naaiv heuc Piqv Laa Porn Se Jaaux bun duqv 200,000 gipv. 36 dauh naaiv heuc Cengx Zoih bun duqv 369,000 gipv. 37 dauh naaiv heuc Saan Guangv taux Feix Nyaanh bun duqv 699,666 gipv. 38 dauh naaiv heuc Ku Yauh Leiz Se Paan bun duqv 199,000 gipv. 39 dauh naaiv heuc Yauh Wangc Se Paan bun duqv 199,000 gipv. Da'feix dauh naaiv heuc Yauh Zou Se Paan bun duqv 199,000 gipv. 41 dauh naaiv heuc Loz Loqc Se Denx bun duqv 200,000 taux 69,696 gipv. 42 dauh heuc Gauv Fongc Se Paan, Gauv Fongc Se Paan naaiv yiem บ้านก่อสร้าง เมืองต้นผึ้ง แขวงบ่อแก้ว naaiv bun duqv 1,000,000 taux 299,996 gipv. Mv zeiz, gorngv dorngc naaiv, mv daaih kang nor tov zuiz oc, gorngv dorngc. Naaiv ninh bun duqv 12,699,996 gipv orqc naaiv. 43 dauh naaiv heuc Saeng-Fiem taux ndo wuov เวียงเงิน orqc, naaiv ninh mbuo yiem แขวงบ่อแก้ว yiem บ้าน ndo wuov เมืองห้วยทราย naaiv bun duqv 20,000 taux ndo wuov 100,000 baht orqc. 44 dauh naaiv heuc Kaeqv Waac taux Naix Fiem naaiv gaax yiem ແຂວງບໍ່ແກ້ວ ndau wuov yiem ndau wuov ຫ້ວຍຊາຍນ້ອຍ orqc, yiem ເມືອງຫ້ວຍຊາຍ naaiv bun duqv ndau wuov zuqv cin taux 600 บาท. 46 dauh naaiv heuc Ceng Fiem taux Meix Lih, naaiv bun gaax duqv zuqv cin taux 600 บาท orqc. 47 dauh naaiv heuc Saan Jeqv taux Meix Fiem, naaiv bun duqv zuqv cin taux 600 บาท. 48 dauh naaiv heuc Sen Waanc taux ndau wuov Sen Waanc naaiv Se Denx, naaiv bun duqv 1 ล้าน taux zuqv saenx taux 96,000 orqc, ndau wuov 699 gipv. 49 dauh naaiv heuc Feix Ziuh Se Jaaux, naaiv bun duqv ndau wuov 1 waanc taux 9696 บาท orqc. Naaiv hitv naaiv kuv jangx duqv ประมาณ 1 buonc orqc. Gorx-youz orqc, hitv naaiv ประมาณ duqv 1 buonc. Muangx jienv mingh. Naaiv maaih puv ndau wuov ศรัทธา orqc, ninh mbuo maaih hnyouv ndau wuov gorngv fiou fim gong-daqv nyei mienh, ninh mbuo oix tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh diuv mv kang miuc orqc. Ninh mbuo น้ำใจ se gorngv sungx nyei tengx mbuo Iu-Mienh fingx. Loz naaiv 50 dauh naaiv heuc Faam Cing Se Jaaux, bun duqv 100,000 taux 66,000 gipv. 51 dauh naaiv heuc Saeng Jinh, luov heuc Uv Siouc nor wuov, Se Jaaux naaiv bun duqv ndau wuov 9,699 orqc, 9,699 บาท. Naaiv 52 dauh naaiv heuc Lo Fongc Se Denx, bun duqv 100,000 taux 89,000 gipv. 53 dauh naaiv heuc Yunh Fioux Se Fong, naaiv bun duqv 200,000 gipv. 54 dauh naaiv heuc Muangx Goiv Se Denx, naaiv bun duqv 200,000 gipv. 55 dauh naaiv heuc Meix Jien Se Fong orqc, Se Fong, bun duqv ndau wuov 200,000 gipv. 56 dauh naaiv heuc Ceng Siang, Ceng Siang orqc, Se Jaaux, bun duqv 150,000 gipv. 57 dauh naaiv heuc Goiv Tim Se Paan, Se Paan naaiv bun duqv 200,000 gipv. 58 dauh naaiv Meix Sengx Se Paan, bun duqv 200,000 gipv orqc. 59 dauh naaiv heuc Kaeqv naaiv Se Jaaux, bun duqv 299,000 gipv. 60 dauh naaiv heuc Meix Zinh Se Jaaux, bun duqv 158,000 gipv. 61 dauh naaiv heuc Loz Nyuonh taux ndau wuov Luoqc Waac naaiv, naaiv bun duqv 300,000 taux 69,000 gipv. 62 dauh naaiv heuc Loz Loqc taux Naix Fuqv, naaiv bun duqv 369,000 gipv. 63 dauh naaiv heuc Meix Sienx Se Denx, naaiv bun duqv 99,699 gipv orqc. 64 dauh naaiv heuc Manv Suiv Se Fong, naaiv bun duqv 100,000 gipv. 65 dauh naaiv heuc Zoih Wangc Se Denx taux Cengx Manv naaiv Se Fong, naaiv bun duqv 200,000 gipv. 66 dauh naaiv heuc Zoih Zeqv Se Denx taux Naang Naix, Naang Naix Manv naaiv Se Fong, naaiv bun duqv 200,000 gipv orqc. 67 dauh naaiv heuc Dorn Feix taux Faam Weih, naaiv bun duqv 100,000 gipv. 68 dauh naaiv heuc Zoih E taux Faam Feix, naaiv bun duqv 260,000 gipv. 69 dauh naaiv heuc Dorn Sienx taux Meix Eix, naaiv bun duqv 1 laanh gipv. 70 dauh naaiv heuc Jiem Zorng Se Fong, naaiv bun duqv zuqv 166,000 gipv. 71 dauh naaiv heuc Gauv Tim Se Paan, bun duqv 29,699 mbaatv orqc naaiv. Deix gorngv nangc ndoqc nyaanh gipv taux nyaanh mbaatv bun taux deix gorngv haih dorngc nyei orqc, tov zuiz gorx-youz mbuo. Loz naaiv 72 dauh naaiv heuc Meix Ciang Se Denx naaiv yiem Nyic Guoqv deic-bung orqc. Ninh cuotv duqv fim cuotv duqv eix naaiv bun 300 dollar orqc. 73 dauh naaiv heuc Kaeqv Feix Se Denx naaiv yiem บ้านน้ำท่วม orqc, แขวงหลวงพระบาง naaiv, bun duqv 500,000 gipv orqc. 75 dauh naaiv heuc Su Ciang naaiv Se Denx yiem บ้านน้ำท่วม แขวงหลวงพระบาง naaiv, bun duqv ndau wuov 19 laanh gipv orqc, 19 laanh taux ndau wuov 19 laanh nduoh saenx 99 cin ndau wuov 666 gipv orqc. Naaiv ninh a'nongc ndau wuov ตัวเลข nzueic nor, mbuo mienh gorngv a'nongc ndau wuov, a'nongc nzaangc nzueic. 76 dauh naaiv heuc Cengx Zinh, cengx sinx orqc, cengx sinx naaiv, taux muangx zou naaiv bun duqv 500.000 gipv. 77 dauh naaiv heuc Saeng-Jinh La'uv Siouc naaiv ninh bun i kang. Daaih naaiv kang naaiv bun duqv ndau wuov 20,000 taux 26,666 mbaatv orqc naaiv. Naaiv 78 dauh naaiv heuc Zoih Suonx Se Denx naaiv bun duqv 399,699 gipv. 79 dauh naaiv heuc Loz Loqc taux Naix Fuqv bun duqv 10,000 taux 3,666 mbaatv orqc naaiv. 80 dauh naaiv heuc Kaeqv Manv Se Jaaux bun duqv 500.000 gipv. 81 dauh heuc Manv Fongc Se Jaaux naaiv bun duqv 1 laanv gipv. 82 dauh naaiv heuc Saan Waac Se Denx naaiv yiem Ga'Sic orqc, naaiv yiem บ้านกะสี เมืองกะสี orqc, naaiv bun duqv 200.000 gipv. 83 dauh naaiv heuc Naix Yangx taux ndau wuov Naix Yangx taux Feix Yangx naaiv bun duqv 20,000 taux 26,000 ndau wuov 66 mbaatv orqc naaiv. 84 dauh naaiv heuc Su Cing Se Li naaiv bun duqv 600,000 ndau wuov 66,666 gipv orqc naaiv. 85 dauh naaiv heuc Taan Vise, Vise taux Naang Jouh Cong Se Li naaiv yiem แขวงบ่อแก้ว เมืองห้วยทราย orqc. Naaiv ninh nyei ครอบครัว lorqc naaiv taux naaiv Taan Aa^nu^sorn Janx^taqv^somv^mbun naaiv taux Naang Cengx Ciang Se Li naaiv aengx taux Taan Somx^popv Si Pan Torng taux Naang Naix Ciang Se Li aengx taux Taan Dorn Ciang taux Mbuoqc Naang Naix Fioux Se Li, Taan Loz Ciang Se Li naaiv yietc zungv ninh mbuo biaa biaa buonc ninh mbuo dorn-jueiv lorqc mangc daaih mbuox naaiv hnangv hnangv deix dien doic nyei orqc. Naaiv ninh mbuo yiem แขวงบ่อแก้ว yiem ndau wuov เมืองห้วยทราย naaiv cuotv duqv fim cuotv duqv eix daaih naaiv. Naaiv 20,000 taux 26,000 orqc, 66 mbaatv orqc. Naaiv ninh mbuo biaa biaa buonc naaiv. 87 dauh naaiv heuc Baauv Tim Se Paan naaiv bun duqv 20,000 26,666 mbaatv. Naaiv Taan Fuqv Nernh Se Denx naaiv bun duqv 20,000 2900 mbaatv orqc. 900 mbaatv, 900 mbaatv naaiv, 900 mbaatv. 89 dauh naaiv heuc Zaih Dorngh Se Jaaux naaiv bun duqv 20,000 taux 26,669 mbaatv. 90 dauh naaiv ninh ndau wuov gorngv ประสงค์ออกนาม orqc, ninh mv oix bun mbuox bun gorx-youz mbuo hiuv fai ninh oix fiou fim nyei orqc, daaih ninh mv oix cuotv mbuox, oix cuotv mengh naaiv. Ninh gorngv ประสงค์ออกนาม naaiv ninh cuotv duqv 20,000 taux ndau wuov 24,802 mbaatv orqc. 94 dauh naaiv heuc Cing Zingh naaiv Se Jaaux naaiv bun duqv 500,000 gipv. 95 dauh heuc Yunh Cen bun Se Jaaux naaiv bun duqv yietc laanv taux ndau wuov 659,959 gipv. 96 dauh heuc Yunh Cen naaiv ga'danh ninh nyei hmuangv doic fai ninh bun duqv i laanv taux ndau wuov nduqc i laanv taux 96,669 gipv. 97 dauh naaiv heuc Ndau Noiv Se Jaaux naaiv ninh yiem ndiev Namh Bui laangz orqc, yiem ndiev เมืองเพียง ndiev Namh Bui laangz naaiv ninh maaih kuv cuotv duqv fim cuotv duqv eix cuotv duqv yietc laanv taux 666,666 gipv. Taux naaiv 98 dauh naaiv heuc Wuonh Dinc taux Naix Fuqv naaiv, yietc laanv taux 126,000 gipv. 99 dauh naaiv heuc Wuonh Dorngh naaiv bun duqv 50,000 gipv. 100 dauh naaiv heuc Meix Hinv naaiv bun duqv 200,000 gipv. 101 dauh naaiv heuc Loz Hinv naaiv bun duqv 260,000 gipv. 102 dauh naaiv bun duqv Kaeqv Hinv taux ndau wuov, Kaeqv Hinv naaiv bun duqv 200,000 gipv. 103 dauh naaiv bun duqv ndau 103 dauh naaiv heuc Muangx Dorngh naaiv 60,000 gipv. 104 dauh naaiv heuc Meix, Naix Meix naaiv bun duqv 100,000 gipv. 105 dauh naaiv bun duqv, naaiv heuc ndau wuov heuc Saan Hinv naaiv bun duqv 20,000 gipv. 106, ndau wuov luoqc dauh naaiv, Heuc Kaeqv Hinv naaiv bun duqv 40,000 gipv. 100 taux siec dauh naaiv Ceng Fuqv naaiv bun duqv 30,000 gipv. 100 taux da'betv dauh naaiv Uv Luangh naaiv bun duqv 200,000 gipv. 100 taux nduoh dauh naaiv heuc Mbuo Kam naaiv bun duqv 100,000 gipv. 100 taux 10 dauh naaiv bun heuc Naeqv naaiv bun duqv 30,000 gipv. 111 dauh naaiv bun heuc Kaeqv Jiem bun duqv 500,000 gipv. 112 dauh heuc Naix Jiem bun duqv 50,000 gipv. 113 dauh heuc Goiv Luangh bun duqv 100,000 gipv. 114 dauh naaiv heuc Ndo Wuov Saeng Jiem naaiv bun duqv 40,000 gipv. 100 taux 15 dauh naaiv heuc Nyingv Zou bun duqv 20,000 gipv. 116 dauh naaiv heuc Gauv Foux naaiv bun duqv 100,000 gipv. 117 dauh naaiv Loz Waac bun duqv 50,000 gipv. 118 dauh naaiv heuc Faam Jouh bun duqv 40,000 gipv. 119 dauh naaiv heuc Gauv Ziouh bun duqv 40,000 gipv. 120 dauh naaiv heuc Faam Waac bun duqv 50,000 gipv. 121 dauh naaiv heuc Lai Kuon bun duqv 500,000 gipv. 100 taux 22 dauh naaiv Ceng Siouc, Ceng Siouc naaiv bun duqv 100,000 gipv. 123 dauh heuc Gauv Naamh, Gauv Niem, Gauv Niem, daaih mbuo mienh waac daaih nor fiev sa'laqv mv nangc maaih nzoih, benx heuc Gauv Niem naaiv bun duqv 50,000 gipv. 124 dauh heuc Nyingv Siouc bun duqv 100,000 gipv. 125 dauh naaiv Ceng Hinv 160,000 gipv. 126 dauh heuc Su Hinv taux Cing Hinv naaiv bun duqv 536,000 gipv, 536,500 gipv. 127 dauh naaiv heuc Loz Loqc naaiv bei Sai Yaangh naaiv bun duqv ndo wuov 26,500 gipv. 26 gipv. 129 dauh naaiv heuc Saeng Buv Sai Paan bun duqv 50,000 gipv. 130 dauh naaiv heuc Zanc Hinv Sai Paan bun duqv 100,000 gipv. 131 dauh naaiv heuc Gauv Yaangh Sai Paan bun duqv 100,000 gipv. 132 dauh naaiv heuc Saeng Fin Sai Paan bun duqv 66,000 gipv. 133 dauh heuc Meix Fongc Sai Jaaux bun duqv 50,000 gipv. 134 dauh naaiv heuc Zaanh Yaang naaiv Sai Paan bun duqv 66,000 gipv. 135 dauh naaiv Ceng Yaang naaiv Sai Paan bun duqv ndo wuov 60,000 gipv. 136 dauh naaiv heuc Loz Lau naaiv, mbuo naaiv gorngv Loz Lau naaiv bun duqv 60,000 gipv. 137 dauh heuc Gauv Jiem taux Tienc Nernh bun duqv 500,000 gipv. Naaiv yietc zungv nyei naaiv gumc Iu-Mienh สามัคคี naaiv, benx nyaanh mbaatv naaiv duqv yiem 400,000 taux 28,000 taux ndo wuov 101 mbaatv orqc. Naaiv benx nyaanh mbaatv. Yietc zungv jangx yie gorngv mbuox daaih naaiv orqc, yietc zungv naaiv gepv duqv mbuo naaic yiem naaiv gumc Iu-Mienh สามัคคี naaiv lomh nzoih 12 fingx Iu-Mienh gapv nyei hnyouv daaih naaiv, luc nyaanh gipv naaiv nor, 93, yie tov gorngv benx janx waac saah, 93 ล้าน orqc. Naaiv 93,482,093 gipv. Naaiv gorngv benx Janx-Laauv waac naaiv. Gorngv benx Janx-Laauv waac le naaiv, mienh muangx duqv hiuv hiuv, mv hiuv daaih jangx benx. Zeiz lorqc. 93,482,093 gipv, 93,482,093 ndo wuov gipv orqc. Naaiv yietc zungv naaiv benx nyaanh gipv. Nyaanh mbaatv jangx gorngv ndaangc aqv. Se daaih ndo wuov yietc zungv orqc, zuangx gorx-youz ninh mbuo. Yietc zungv miuc zuqc mbu'ziex nyaanh. Yietc zungv naaiv doqc ga'sou ndo wuov mangc ga'tou โทรศัพท์ mungh longh dien aqv. Yietc dauh miuc naaiv ninh mbuo lai daaih zuqc ประมาณ daaih 3 waanc orqc, 3 waanc ndo wuov mbaatv. 3 waanc div liemh ninh daamv. Mv lai daamv teu, gorngv lai jienv daamv naaiv daaih ประมาณ 4 waanc orqc, ประมาณ 4 waanc mbaatv orqc. Yietc dorh yietc weic miuc, dorh 4 waanc, saa mbuo mborqv hnangv naaic dorh 4 waanc nduqc naaiv yietc zungv ziepc ndo wuov juov weic naaiv lai nor haaix daaih ประมาณ mborqv daaih 1 ล้าน mbaatv njiec maengx orqc. Daaih maaiz รวม nzengc ประมาณ 1 ล้าน mbaatv njiec maengx orqc. Se daaih haih zoux duqv mv kang mbuo nyei, diu duqv mv kang mbuo nyei 12 fingx Iu-Mienh nyei ndo wuov miuc orqc. Ih zanc naaiv kuv jangx duqv nyaanh mbuoqc naaiv. ประมาณ duqv aav lamh jiex ndaangc deix dien buonc, jiex ndaangc deix dien buonc nyei aqv. Loz se daaih gorngv ih hnoi se daaih gorngv mangc gaax gorx-youz mbuo orqc, haaix dauh yie naaiv mingh wuov hingv haaix dauh maaih gorx maaih youz se tengx benx deix สะพานบุญ se aengx mbuox gorx mbuox youz mbuo lomh nzoih cuotv fim cuotv eix. Haaix dauh gorngv ei duqv zuqc wuov deix, se gorngv mbuo Iu-Mienh naaiv zuqc se daaih gorngv mbuo Iu-Mienh mv tengx mbuo Iu-Mienh se daaih maiv maaih haaix dauh tengx mbuo orqc. Se daaih zuqc nduov wuov dongh hnyouv, zuqc nduov wuov gapv jienv hnyouv daaih, zoux hnyouv ndaauv hnyouv jangv, maaih wuom hnyouv daaih tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh zoux dangx diuh mv kang mbuo nyei nduov wuov miuc-fangx naaiv orqc, 19 weic, wuov taux 20 weic naaiv lorqc. Orqc, nduov wuov ih zanc dongh dorng diuh jienv yiem orqc, dongh dorng lorz gorx lorz youz tengx, lorz mbuo 12 fingx Iu-Mienh, haaix dauh oix fiou fim, haaix dauh ei duqv zuqc wuov tengx yaac se daaih nongx orqc, tengx zuqc, tengx zuqc gorqv nongx, tengx camv yaac nongx, mv tengx gorqv nongx orqc, nongc hnyouv tengx mv benx haaix nyungc. Mbuo zoux nongx nyei jauv naaiv se sueih mienh nyei yiem hnyouv cuotv daaih zoux duqv hnangv orqc. Haaix deix nduov wuov mv haih aapv haaix dauh zoux se daaih gorngv mangc deix gorx-youz nyei wuom hnyouv wuov. Maaih deix hmz luoqc ziepc cin yaac maaih, maaih deix ziepc lengh laanh nyic ziepc laanh yaac maaih oc. Yiem deix mienh hnyouv oix, yiem deix mienh nyei hnyouv oix hnangv orqc. Haaix dauh ei duqv zuqc se daaih lomh nzoih tengx jienv gapv ôn yaac mv gorngv ôn njiec wuov jiex, bun njiec wuov jiex คณะกรรมการ jiex wuov jiex mbuoqc gauv wuov gauh duqv orqc. Wuov jiex buv jien buv fin mbuo orqc, jiex อาจารย์ mbuo jiex mbuoqc gauv gauh duqv, jiex saeng-fiem nziex mbuo, saeng-waac nziex mbuo jiex mbuoqc gauv gauh duqv. Yiem naaiv Sa'nyaqv Mungv mbuo, yiem ndiev bung naaiv se daaih bun njiec nduov wuov Bienh Saeng-Mingx gauh duqv, bun njiec Kham Sai gauh duqv, bun njiec nduov wuov Feix Ziuh orqc, heuc nduov wuov Jouv Miangh mbuo wuov gauh duqv orqc, bun njiec naaiv ninh mbuo คณะกรรมการ ndau Gauv Sinx domh nauz mbuo haaix dauh gauh duqv orqc, se daaih lomh nzoih benx คณะกรรมการ lomh nzoih zuangx diuh nzangv ban orqc. Se daaih gorngv ih hnoi se daaih nduov wuov gorngv gorx-youz nyei mbuox haaix deix gorngv daaih zuqc se daaih lomh nzoih nongc orqc. Maaih deix gorngv daaih ba'gang ba'gaaix nyei se daaih tov gorx-youz mbuo mv dungx hietv hnyouv. Se daaih haaix dauh mbuo gorngv duqv zuqc se daaih nongx orqc. Gorngv mv zuqc se daaih mv dungx gorngv bun nduov wuov nongc zuiz puv gorngv orqc. Se daaih maaih deix gorngv gauh zoux dorngc nyei haih dorngc se daaih dinh hnoi mbuo se daaih aengx manc-manc jaiv orqc. Loz a'hitv se daaih bun Bienh nduov wuov Saeng-Mingx naaiv nyei mbi baeqv naaiv buang deix baav waac gorx-youz mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx lungh ndiev naaiv ninh mbuo cuotv duqv fim cuotv duqv eix cuotv zinh cuotv nyaanh tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh diuh mv kang miuc naaiv orqc. Buang waac bun gorx-youz mbuo. O, longc hnyouv camv mienh muoz. Ih hnoi mbuo mangc jienv deix, ih hitv mangc jienv deix yietc longx, nqa'haav mangc yietc longx, nyorn laangz mangc yietc longx, faaux YouTube mingh mbuo botv YouTube mangc yietc longx. Dongh naaiv mienh gorngv fiou fim maah, haaix dauh zoux longx duqv haiz waac longx ih hnoi naaiv dongh naaiv. Fiou fim nyei jauv naaic yiem mienh oix, zoux longx nyei jauv yiem mienh oix. Ih zanc naaiv maaih โอกาส maaih ziangh hoc duqv fiou fim mienh muoz. Gaanv deix tengx jienv doic miuc mv hnoi-hnoi maaih zoux. Fiou fim ceix miuc naaic mv hnoi-hnoi maaih ndov. Mbu'ziex gitv lungh ndiev aqv, mbuo gorngv aqv. Mbu'ziex waanc mbu'ziex cin hnyangx yiem Bienh Hungh nyei lungh ndiev teix zanc naaiv, buo waanc lengh hnyangx lauh. Mv zeiz buo cin, buo waanc lengh hnyangx lauh mbuo cingx daaih kov duqv ceix miuc. Heuc mborqc mienh muoz. Liuz weic hnangv naaic mbuo nyei ong-gux zungv mv duqv zoux, cuotv seix zungv mv duqv buatc miuc. Liuz mbuo naaiv mv saatv mienh mbuo zongc duqv buatc miuc, zongc maaih ลมหายใจ mv guanh, zongc duqv haiz mbuo gorngv cuotv รายการ, cuotv TV Iu-Mienh ไลฟ์สด และ Facebook. Liuz mbuo longx hnyouv nyei fai mienh muoz haiz liuz aac? Gorngv haiz liuz longx hnyouv nyei, mbuo mienh fingx maaih taux miuc, maaih taux วัดวา orqc, mbuo zuqc tengx doic ndov. Loz-hnoi buatc Janx fingx maaih miuc duqv buov hung, mbuo mv maaih mv duqv buov hung. Saeng-Mingx buatc Janx buov hung, Saeng-Mingx siangx nyiemv, mv duqv buov hung ndeh, maiv dorngx fiou fim ndeh. Ih zanc mbuo maaih liuz naaic longx hnyouv ndongc haaix, Saeng-Mingx longx hnyouv jienv cuotv taux รายการ TV Iu-Mienh ไลฟ์สด และ Facebook, fungx faaux YouTube cuotv naaiv ziux zaangc aengx bun taux mbuo mienh muoz doic muangx gormx naaiv lungh ndiev ทุกมุมโลก orqc. Liuz mbuo gox lunx m'sieqv m'jangc haih yiemc mienh tengx doic, maaih nyungc zuotc nyungc, maiv nyungc zuotc seix zaangc, zuotc fiou fim weih longx. Maaih deix mienh mv gaengh tanv fiou fim, mv zeiz gorngv doqc bun ninh mbuo lorqc. Maengc mv maaih nzuonx seix nzengc gorqv maaih, a'hnoi nyei hnoi nzuonx seix gorqv maaih. Naaiv maaih taux ยางพารา benx waanc waanc zungh, zungv nyangv maaih ziangh hoc fiou fim nzuonx seix gorqv maaih. Maaih cie mbu'ziex ziepc poux, maiv ziangh hoc fiou fim nzuonx seix gorqv maaih. Liuz zongc maaih mbuo mv deix maaih ลมหายใจ naaiv lungh ndiev, tauv qiex naaiv lungh ndiev, mbuo Iu-Mienh fingx tauv qiex mv bun guangc naaic dongh haaix? Buatc mienh zoux longx mbuo zuqc zuotc jienv. Buatc mienh fiou fim mbuo zuqc zuotc jienv. Buatc mienh zoux haaix nyungc longx nyei jauv mbuo zuqc zuotc. Mv zeiz njaaux, mv zeiz ceng, mv zeiz gorngv, mv zeiz daanh. Weic hnangv naaic, mbuo mienh fingx, mbuo zuqc hnamv mienh fingx, hnamv miuc, hnamv mienv, hnamv fin-jaa, hnamv mbuo nyei domh dorngh fangx. Mbuo mienh nzuonx seix daaih zuqc maaih domh dorngh fangx zaangc mienv mienh aac. Ih zanc naaiv miuc naaiv daaih domh dorngh fangx nyei mienv nzengc. Loz-hnoi naaic wuov gitv lungh ndiev maaih miuc, deic-bung faanv lunc daaih bungx guangc miuc, waac benx fangx nanv jienv biaux jun taux mv gitv lungh ndiev, biaux mingh taux nyic guoqv, Baauc Guoqv, Taiv Guoqv, Liaauc Ging biaux jienv mingh aqv, jun gormx lungh ndiev aqv. Lungh zaangc fin-jaa mangc buatc kuh lienh mbuo mienh fingx, cingx bun fin njiec naaiv lungh ndiev njaaux mbuo mienh fingx ceix miuc, ceix Bienh Hungh lingh miuc. Zorqv loz-hnoi mbuo nyei zong-zei hei douh wuov, dorh daaih aengx ceix siang, zoux benx miuc, zoux benx watv benx waa orqc. Janx waac zorpc jienv. Liuz weic hnangv naaic mbuo mienh fingx, faanh mbuo zaangc mienv mienh naaic bangc nzengc mv deix domh dorngh fangx naaic, mv deix miuc nyei fangx naaic orqc. Ninh gorngv paqv oc, ih zanc ninh kuatv daaih benx paqv yietc norm yietc norm, yietc ong yietc ong wuov, mbuo mienh gorngv yietc weic yietc weic wuov, diu benx miuc daaih yietc weic yietc weic dorh mingh don njiec jiex Bienh Hungh lingh miuc orqc. Loz-hnoi naaic hnangv naaic, zoux gau liuz ninh waac benx zeiv, deic-bung mborqv gau jaax liuz waac benx zeiv nanv jienv biaux. Ih zanc naaiv deic-bung guinh jienv nzuonx taux loz-hnoi lungh ndiev aqv, Bienh Hungh nyei lungh ndiev aqv. Guinh nzuonx mingh taux naaic aqv. Liuz mbuo mienh aengx duqv ceix miuc, aengx duqv dorh daaih zoux benx watv benx waa, zoux benx miuc benx paqv, zoux benx ndau wuov miuc daaih dorh mingh don duqv aqv. Liuz weic hnangv naaic mbuo mienh fingx, mbuo laaic gorngv naaic haaix nyungc buatc ninh hnoi-hnoi cuotv รายการ nyaanh camv ndongc haaix ninh yaac cuotv naaic. Ninh mbuo bieqc hnyouv wuov deix ninh mbuo keiv mingh muangx fin gorngv waac, muangx mbuo cuotv รายการ ninh mbuo bieqc hnyouv longx fiou fim naaiv yaauc jiex doic yiem lungh ndiev. Mbuo zinh nyaanh naaic, ทุกคน nyei naaiv lungh ndiev naaiv mv zeiz gorngv doqc orqc, nzuonx seix mbuo mv haih dorh jienv mingh zinh nyaanh naaic. Mengh dauh mengh hoc naaic yiem naaiv lungh ndiev lauh. Ceix miuc daaih an jienv lungh ndiev ndau mv mbaang ndau mv mbienv ninh daaih yiem naaiv lungh ndiev. Fun-faqv duqv buatc gauh longx jiex. ยางพารา naaic ih hnoi ninh ndiangx daic liuz fun-faqv lorz mv buatc laeh. Zinh ndaangc ninh ong ยางพารา mv haaix mv hiuv, ninh ong nyaanh nyei haaix ninh lorz mv buatc laeh, mingh camv doic liuz naaic. Liuz ceix miuc naaic ninh ong nyei nyaanh zongc yiem naaiv lungh ndiev benx paqv benx haaix nyungc orqc, benx miuc. Ninh duqv buatc, duqv mingh บูชา, duqv mingh buov hung, gengx fongc orqc. Yaauc fai mv yaauc mienh muoz? Gorngv yaauc zuotc jienv doic ndouv, mangc gaax ninh mbuo cuotv nyaanh ndaangc mv deix naaiv hungh heic nyei. Hnyouv longx sotv tengx duqv mbuo mienh fingx bouh mbuo nyei zong-zei hei douh. Cuotv mbu'ziex yaac maaih nzengc. 10 lengh ล้าน, 20 ล้าน, 30 ล้าน yaac maaih nzengc. Maaih deix ninh zungv dorh daaih cuotv naaiv รายการ tuo. Cuotv benx camv cung naaic ninh mbuo mv dorh cuotv naaiv gorqv maaih orqc, benx แสนแสน บาท buoqv naaic. Cuotv daaih ninh camv doic duin orqc. Maaih deix cuotv 50,000 wuov deix dangh, wuov, yie mv gamh nziex mv cuotv deix nor, ninh mbuo mv cuotv tuo, cuotv nyaanh camv hlo jiex naaic. Liuz ndongc mv deix naaiv weic gorngv ธรรมดา ธรรมดา กลางๆ naaiv, ninh dorh cuotv naaiv bun mbuo tengx cuotv รายการ nzengc lauh. Liuz weic hnangv naaic mbuo mienh fingx lomh nzoih dongh hnyouv haiz liuz mbuo norm รายการ haiz liuz mbuo nyei naaiv TV ไลฟ์สด Iu-Mienh gorngv waac naaiv, mbuo yiem norm deic-bung caux jienv mbuo ceix duqv nzengc ndov. Fiou fim naaic weih longx, longx dongh haaix, duqv mengh duqv hoc, duqv fing duqv soqv duqv mbuox, yiem jienv naaiv lungh ndiev lauh, mengh dauh mengh hoc naaic, hov, yaauc. Gorngv mv fiou fim nyei mienh naaic, mbuo tuo ninh daic liuz maiv daaih hiuv ninh. Ninh ยางพารา buangv nzengc ndau fai ninh nyei pou-dinc buangv nzengc ndau maiv daaih hiuv. Gorngv dauh ong naaic ช่วยเหลือสังคม mborqc, tengx mienh fingx mborqc, tengx mbuo วัฒนธรรม mborqc, tengx mbuo mienh nyei zong-zei hei douh mborqc. Mbuo mienh maaih nyaanh zic zinh jiex naaic, nongc nyaanh zic zinh naaic dongh haaix? Ceix miuc, liouh duqv lauh, uix dorn uix jueiv uix diex uix maac uix mbuo ganh. Oix longc an lauh naaic dongh haaix? Ceix miuc bun mienh hiuv, zoux horqc dorngh bun mienh doqc sou fi, zoux hong morz bun mienh zorc baengc fi, maaih nyaanh camv wuov. Gong-daqv longx haic aqv. Yiem naaiv lungh ndiev naaic hungh heic nyei. Hnangv ninh mbuo zuqc lekv duqv mbu'ziex duqv duqv nyaanh orqc. Deix naaic mbuo mv zeiz cei ninh mbuo nyaanh daaih gorngv lorqc, mv zeiz hanc ninh mbuo nyei nyaanh lorqc. Nyic guoqv mienh zuqc lekv wuov. O, si, camv nyei lorqc, mv gorngv ninh mbuo nyei. Gorngv daaih naaic ndongc mv jangx mbuo ceix ninh mbuo nyaanh mbuo mv gorngv lauh. Ceng mingh mv zeiz gorngv doqc daaih. Ninh mbuo maengc longx, ninh mbuo singx zuqc oc. Gorngv mbuo gorngv ninh mbuo nyaanh camv dangh, o, da'lov naaic buatc mienh duqv nyaanh ninh tov mbuo lorqc nor. Ceng mingh mv tov daaih. Yie mienh oix hnangv. Yie mienh oix maaih nyaanh liuz naaic zoux haaix nyungc, zoux hong morz daaih bun mienh zorc baengc, mengh dauh mengh hoc hlo yiem naaiv lungh ndiev maiv gan haaix. Zoux horqc dorngh bun mienh doqc sou, njaaux sipv mienv ni njaaux haaix nyungc yaac maaih. O, ziex cin hnyangx mienh zongc gorngv da'lov naaic maaih nyaanh ziqc zinh ndaix. Saangv วัด daaih bun mienh buov hung longx sutv. Ziex cin hnyangx mengh dauh zongc yiem lungh ndiev. Gorngv mbuo maaih nyaanh camv nyei mbuo mv zoux haaix nyungc naaic, ih hnoi mienh gorqv mv hiuv aqv. Da'lov naaic ninh maaih ganh nyaanh gorqv se naaic ziangx. Ih hnoi naaic ninh fun-faqv mv hiuv gorngv zinh ndaangc ong zuqc lekv yiem haaix naaic mv hiuv lauh. Mv hiuv lorqc. Gorngv mbuo ceix miuc an jienv mborqv nzaangc naetv nzoih naaic, dinh hnoi naaic fun-faqv hiuv duqv. Mbu'ziex baeqv hnyangx mv hiuv oc. Fun-faqv zungv hiuv, o, nyei ong gengh zuqc lekv ndaix zinh ndaangc aqv. Mangc gaax ninh zuqc lekv ninh zoux haaix nyungc yiem naaiv lungh ndiev hlo ndongc haaix. Ceix cuotv miuc ceix cuotv nyungc daaih bun mienh buov hung, mengh dauh mengh hoc gauh yiem duqv lauh duqv ndaauv. Hnamv longx mienh muoz haaix dauh maaih nyaanh wuov, ndouv gunv daaih tengx aqv mbuo, gorqv duqv nyei lorqc. Tengx aqv mbuo ceix naaiv Bienh Hungh lingh miuc saav. Tengx aqv mbuo naaic mv zeiz oc. 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc, tengx 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc liuz, weih tengx aqv mbuo yiem Laau nyei miuc la'maah. Aqv mbuo zoux ceix yiem ประเทศลาว liuz daaih gorngv aqv mbuo ceix miuc yiem ประเทศลาว liuz mbuo zuqc daaih tengx aqv mbuo yietc zuangx Iu-Mienh nyei miuc, 12 fingx nyei miuc orqc. Haaix dauh eix duqv zuqc wuov, mv gorngv ninh maaic ขนม ninh oix tengx wuov dauh ninh yaac tengx. Liuz wuov ninh oix zorc cie ninh maaic gong, duqv nyaanh daaih ninh oix tengx wuov dauh ninh yaac tengx. Ninh fiou-fiou mienh aac, mv gorngv ninh zuqc lekv naaic, fiou-fiou mienh wuov dauh ninh maaic gong ninh zungv daaih tengx aqv mbuo. Ziex dauh aqv, ninh maaic gong mienh tengx aqv mbuo naaic, ceix miuc naaic. Aengx dongh mbuo benx เฒ่าแก่เศรษฐี guanh beiv, liuz mbuo mangc gaax ninh maaic gong ninh zungv zoux. Liuz mbuo ndeic oix mbo hnangv ninh naaic, oix liuz gorqv-zuotc jienv ninh hnangv ninh naaic zoux. Ndouv, mv dorngc ndouv, fiou-fim naaic maiv dorngc. Maaic jaux daaih fiou-fim yaac mv dorngc. Ninh zuangx lai maaic daaih fiou-fim yaac mv dorngc. Maiv dauh gorngv maiv dauh hemx ndouv, mv zuqc nyaiv. Fiou-fim maiv leiz nyaiv. Yie mingh ndau tengx janx bouh ga'naaiv ndau cie hanc pietv pietv daaih fiou-fim yaac mv nyaiv mienh. Ov, yaauc ndeic mienh muoz. Gorngv mbuo hnamv zuqc haiz oix nyei tengx ndouv. Mv hnoi-hnoi maaih ceix miuc naaic, lauh lauh fin-jaa njiec daaih mbuox nzunc ceix hnangv. Lorngx jienv naaiv lungh ndiev, ov, maaih nyungc ndongc naaic yaauc. Mbuo mienh cuotv seix daaih zoux haaix nyungc ziqc zinh naaiv ceix miuc. Mbuo hnoi-hnoi zornc nyaanh hanc pietv pietv, nyutc pui mbiungc liemh nziaaux buonc kouv namx. Liuz mbuo gorngv nyaanh naaic nongc zoux haaix nyungc ziqc zinh, ceix miuc. Mengh dauh mengh hoc yiem lungh ndiev lauh, hnangv loz-hnoi jiem yiem nor. Mengh hoc juon taux mv gitv lungh ndiev mienh gorngv jiem yiem hnyouv longx, tengx duqv สังคม, njoux duqv mienh maanh, buov hung gengx ninh taux ih zanc naaiv yaauc ndongc haaix. Liuz mbuo zoux longx naaic daaih hnangv naaic aqv, fiou-fim mienh naaic, mengh dauh mengh hoc yiem naaiv lungh ndiev lauh, haaix dauh ga'jangx taux dauh lov naaic, ov, longx hnangv faam-cing buo muoz mbuo juon taux mv gitv lungh ndiev, zongh maaih mengh maaih hoc mbuox juon yiem taux ih zanc zoux hnyungv. Naaic ninh zoux longx, mbuo buatc domh dorngh fangx buoqv mienv naaic loz-hnoi daaih zoux longx nzengc, cingx maaih mengh hoc taux mv gitv lungh ndiev. Mbuo mienh zoux longx naaic oix zuqc zuotc hnangv naaic, nongc mengh nongc hoc hnangv domh dorngh fangx naaic, hnangv faam-cing buo muoz mbuo naaic. Ninh mbuo zoux longx se daaih maaih mengh hoc juon taux mv gitv lungh ndiev bun mienh zaangc. Liuz mbuo mienh fingx ih zanc zoux longx mv baac daaih maaih mengh maaih hoc hnangv ninh mbuo naaic nor, haaix dauh gorqv-ceng gorngv dauh mienh longx, fiou-fim mienh, tengx สังคม, tengx mienh fingx, bouh mienh fingx, bouh mbuo nyei zong-zei hei douh. Yaauc mienh muoz, haaix dauh muangx duqv bieqc hnyouv deix gunv tengx ndouv. Muangx mv bieqc hnyouv liuz gorqv manc-manc corngh. Saeng-mingx mbuo mv aapv ndouv. Ceix miuc naaic mv tov haaix dauh nyei nyaanh. Gorngv cuotv รายการ hnangv, haaix dauh eix duqv zuqc liuz bieqc daaih tengx jienv. Gorngv tov naaic dangh ninh laaic gorngv saeng-mingx naaic oix longc ninh zinh nyaanh, hnoi-hnoi tov nyaanh daaih dapv houc mbuoqc, mbuo maiv leiz tov ndouv. Mbuo naaiv dorng fin-jaa gorngv waac naaic, dorng lungh zaangc, dorng lingh dorng singx gorngv, zinh nyaanh nor mbuo yaac mv longc norm haaix dauh nyei. Tengx ninh mbuo doqc cuotv รายการ, ninh fungx daaih mbuo zipv fungx bieqc miuc nzengc. Mbuo nor mv guaih nongc ndaix, mv zeiz gorngv ธรรมดา ndaix. Liuz jiex mingh liuz buang waac bun mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh wuov deix, mbuo zuqc gorngv deix dien daaih ndaauv nor. Liemh zeih mv gorngv yietc nyungc buang waac mingh naaic, mienh mv hiuv gorngv naaic ninh zoux haaix nyungc buang deix waac naaic. Buang mv deix waac naaiv bun ninh mbuo ceix miuc nyei mienh naaiv, ninh mbuo gengh fiou-fim mienh. Ninh mbuo zoux longx cingx duqv haiz waac longx daaih ih hnoi saeng-mingx buang bun ninh benx lingh benx singx, gorngv zoqc bun benx ndie, gorngv zoqc bun ninh maaih buang liuz mbuo gengh duqv longx, dorh fing dorh sokv lungh zaangc nyei fing, fin-jaa nyei fing-sokv daaih buang bun mbuo ndaix ih hnoi naaiv. Tov laengz zingh zuangx gorx zuangx youz, zuangx cien zuangx ceqv, zuangx 12 fingx Iu-Mienh, Iu-fun, Iu-faqv, liuz mbuo gox lunx haiz yiemc mienh, mbuo maaih hnyouv longx cuotv duqv zinh nyaanh daaih diu miuc mv baan miuc naaiv sutv sorngx naaiv. Tov buang gitv mbuo cuotv liuz zinh nyaanh tengx liuz bun mbuo maaih fing aqv, aengx maaih sokv, tin-fing aqv deic sokv njiec ziux jienv mbuo, bun ninh hnamv haaix nyungc yaac bun ninh duqv doix hnyouv. Buang nzuonx zaangc yunh zong yunh jiepc zaangv bun mbuo ziangh duqv baeqv lengh ninh fuix. Jiex mingh liuz mv bun mbuo daix zei, mv bun mbuo daix naanc. Horpc jaa mienh ding fu'jueiv naamh nyouz dauh dauh mv bun daix zei daix naanc. Hlo-hlo faix-faix bun maaih siouc nyuonh jiepc zaangv nzengc, ndongc muoc dangh saengv ndongc suiv dangh liouh. Buang nzuonx bun mbuo dauh dauh bun ninh maaih mengh maaih hoc maaih fing maaih sokv, zoux jien zoux zeqv zoux luangh zoux fongc, ziex cin ziex waanc hnyangx bun mbuo nyei fun-faqv naamh nyouz bun ninh benx jaa hauh fuqv gueix, bun ninh diuh diuc duqv longx. Ceix miuc nyei mienh aac, mv zeiz nduqc doic ndaix, ziex cin doic mbuo fun-faqv mingh wuov. Mienh gorngv wuov, diex zoux ong zoux fun-faqv duqv naaic dongh naaiv. Haaix dauh zoux gauh haaix dauh duqv, aengx duqv caux fun-faqv naamh nyouz dorh dorh jienv mingh, ndaauv jienv mingh hnangv ndaaih hnangv koiv nor. Ceix miuc nyei mienh aac, duqv longx. Yietc liuz aqv yietc seix duqv longx, ziex cin doic ziex waanc doic mienh duqv longx. Buang nzuonx bun mbuo dauh dauh haengh wangc, zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc saeng-eix haengh wangc. Zoux maaih haaix nyungc saeng-eix, zuangx maaih haaix nyungc mbiauh hmeiv ni, nyungc horngh dongh mbuo zoux daaih wuov naaic saeng-mingx buang bun mbuo duqv longx nzengc. Mv gorngv daaih บ้านพัก horqc dorngh. Maaih deix mienh gorngv, O, buang waac naaic mv buang nyei horqc dorngh, mv buang nyei บ้านพัก. Deix saeng-mingx gorngv mbuo zoux maaih haaix nyungc bun mbuo dauh dauh duqv longx nzengc, mbuo zoux maaih haaix nyungc saeng-eix wuov. Mbuo tuo saeng-mingx mv hiuv mbuo zoux haaix nyungc ndeic. Mbuo zuangx lai aqv, zoux nyungc saeng-mingx mv hiuv ndeic, mv buatc ndeic. Faanh mbuo zoux maaih haaix nyungc saeng-eix naaic diuh diuc duqv longx nzengc. Zornc nyaanh nyei jauv yaac longx. Bieqc ziou cuotv nquenc yaac mv bun daaix zei, mv bun daaix naanc. Njien-youh njien-heiv, kuh yiem kuh nyanc, saa lorh saa siux cangx heix, bun mbuo gorngv wuov njang-njang laangh-laangc kuh yiem kuh nyanc, njien-youh njien-heiv, hnoi-hnoi duqv zinh duqv nyaanh bieqc buoz, hnoi-hnoi duqv fing duqv sokv bieqc buoz. Mbuo ceix miuc nyei mienh aac, butv zoih butv zieqv yiem naaiv lungh ndiev, fu'jueiv yaac butv zoih, fun-faqv yaac butv zoih, mbuo ganh yaac bun ninh butv jienv zoih mingh, bun mbuo yaac mv bun daaix zei daaix naanc. Lungh ndiev maaih wuon-baengc maaih haaix nyungc yaac mv bun zuqc taux mbuo ceix miuc nyei mienh, bun mbuo duqv longx ที่สุด yiem naaiv lungh ndiev. Ndouv, mv maaih haaix nyungc gauh longx jiex naaiv lorqc. Saeng-mingx buang sutv jai lotv, buang nzengc dorh lungh zaangc nyei fing-sokv buang bun mbuo ndaix. Mv zeiz gorngv ninh ganh gorngv gorx. Weic hnangv naaic tov laengz zingh mbuo ceix miuc nyei mienh. Jiex mingh hitv dangh mbuo aengx gorngv camv nyungc, mv dungx bungx guangc. รายการ ndaauv gorqv gunv muangx, maaih สาระ naaiv huv ที่สุด ih muonz naaiv รายการ hlo lungh zaangc nyei รายการ naaiv mbuo dorh daaih cuotv aengx caux mbuo baamh gen mienh nyei รายการ. Lungh zaangc haaix nyungc, ninh mbuo njaaux mbuo ceix miuc ndeic, dorh mbuo ceix miuc ndeic, dorh mbuo Iu-Mienh fingx diu miuc ndeic, naaiv gorx lungh zaangc nyei gong ninh mbuo njaaux mbuo zoux ndeic. Liuz mbuo yaangh mienh gorx zuqc ปฏิบัติ ตัวจริง, cuotv qaqv, cuotv zinh, cuotv nyaanh, cuotv za'eix, mbuo yaangh mienh. Ninh mbuo lungh zaangc bun duqv za'eix, bun duqv nyungc horngh mbuo, njaaux duqv mbuo, dorh duqv mbuo. Liuz mbuo yaangh mienh mbuo gorx zuqc ปฏิบัติ ตัวจริง zoux jienv mingh cingx cuotv. Weic hnangv naaic, weic lungh zaangc nyei gong caux jienv mbuo yaangh mienh nyei gong zorpc jienv mbuo dorh cuotv รายการ naaiv hungh heic cuotv ndouv. Zueiz njiec naaiv gorngv nyungc benx zengv saeng-mingx naaic, mv zuqc zuotc haaix daaih lorqc. Hnamv mbuo mienh fingx ndeic. Mv hnamv naaic mv guaih gorngv taux deix waac, 12 fingx mienh tov laengz zingh ndouv. Jiex mingh bun คำไซ buang i joux. Cingx daaih nduov wuov gorx-youz mbuo, jangx gorngv loz bungx guangc dauh gorx-youz nduov wuov yiem Taiv-Guoqv orqc, ninh heuc Meih Ziouh nor orqc, Se Jaaux naaiv, yiem บ้านคลองเตย naaiv, กำแพงเพชร ประเทศไทย naaiv, ninh ศรัทธา 500 บาท orqc. Tov zuiz ndaangc ninh mbuo song daaih mv kuv mangc yiem WhatsApp orqc. Se daaih laengz zingh orqc nduov wuov Gorx-youz mbuo, mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev orqc, mv gorngv yiem Ndaaih Nyuonh Ndaaih Kuv, mv gorngv yiem Laauh Guoqv, Taiv Guoqv, mv gorngv yiem Wietv^naam Guoqv, Janx-Kaeqv Guoqv, Nyeic Guoqv, an ndo wuov Faa^langc^setc Guoqv orqc, se daaih gorngv laengz zingh gorx-youz mbuo, se daaih gorngv maaih wuom hnyouv nzie weih mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Mbuo Iu-Mienh fingx zoqc haic aqv. Se daaih mangc gorx-youz mbuo nyei yiem gormx naaiv lungh ndiev nzie, yiem gormx naaiv lungh ndiev tengx orqc, lomh nzoih laanh tengx laanh, laanh kaux laanh orqc. Se daaih gorngv ih hnoi se mbuo cuotv daaih รายการ se daaih doqc gorx-youz nyei mbuox, liuz se daaih aengx buang gitv bun gorx-youz mbuo yietc zungv maaih kuv cuotv duqv fim cuotv duqv eix, ndo wuov tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh diuh kang miuc-fangx naaiv orqc. Maaih deix se yie njiec htangv Facebook orqc, liuz gorx-youz ôn nyaanh bieqc daaih, se daaih mv duqv buang gorx-youz mbuo nor haaix, se daaih maaih deix yaac se daaih duqv buang, maaih deix yaac mv tanv buang, se daaih tov zuiz mbuo gorx-youz. Se ih hnoi ziangh hoc nongx se daaih yie Kham Sai taux jiepv baeqv se daaih cuotv รายการ daaih doqc gorx-youz nyei mbuox nzengc liuz hitv se tov buang deix dien waac bun gorx-youz mbuo, se daaih gorngv zoux nongx se duqv haiz waanc nongx orqc. Mbuo mienh naaic se daaih buang gitv gorx-youz mbuo ci cuotv zinh cuotv nyaanh, cuotv fim cuotv eix tengx diuh kang mbuo nyei ndo wuov miuc-fangx naaiv orqc. Bun gorx-youz mbuo cuotv nyaanh se cuotv nyaanh yaac bun ninh laaih wuonh orqc. Bun nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv orqc, aengx nzuonx mingh lorz ba'ziouv lorz gorx-youz mbuo cuotv zinh cuotv nyaanh wuov orqc, yiem go yiem fatv gaax bun deix nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv mingh lorz gorx-youz mbuo oc. Gorx-youz mbuo cuotv duqv yietc norm mbaatv, cuotv duqv 100 mbaatv, cuotv duqv 100,000 gipv, cuotv duqv ndo wuov 100 dollar gaax hoz hnoi bun gorx-youz mbuo zornc duqv jangx baeqv laanv jangx cin laanv orqc nzuonx. Bun gorx-youz mbuo cuotv liuz mv kang nyaanh, tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh diuh mv kang miuc-fangx naaiv cuotv liuz zinh liuz nyaanh bun ninh maaih kuv fing daaih ziux kuv sokv daaih nzie jienv gorx-youz mbuo, bun ninh zornc jiem bun duqv jiem, zornc nyaanh bun duqv nyaanh. Cuotv liuz mv deix zinh mv deix nyaanh bun gorx-youz mbuo duqv dorn yaac guai, duqv sieqv yaac nzueic, duqv dorn muangx waac, duqv sieqv ziangh horngh orqc. Bun gorx-youz mbuo cuotv liuz mv deix zinh mv deix nyaanh tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh diuh mv kang miuc-fangx lorngx jienv naaiv lungh ndiev orqc, bun mbuo 12 fingx Iu-Mienh mingh buov hung gengx fongc, bun fun-faqv naamh nyouz mbuo Iu-Mienh fingx mingh buov hung mingh baaix, bun mv kang gong-daqv orqc, bun mv kang zeqc buonc gan jienv gorx-youz mbuo mingh yietc liuz yietc seix orqc. Bun gorx-youz mbuo cuotv liuz mv deix zinh mv deix nyaanh tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh diuh mv kang miuc-fangx liuz, tov ninh mbuo lungh zaangc nyei fingx-soqv tengx gorx-youz mbuo nyei domh mienh diex maac gox wuov deix bun tengx tim ziepc zaangv borqv ziepc zaangv, bun nyei ndo wuov gorx-youz mbuo domh mienh diex maac yiem taux mbuo fun-faqv naamh nyouz dorn-jueiv bun ninh duqv taux 120 ninh fuix mingh. Bun gorx-youz cuotv liuz mv deix zinh mv deix nyaanh liuz bun ninh nyanc hnaangx yaac kuv, hopv wuom yaac gaam, buix mueic yaac njormh, hnyouv hnamv haaix nyungc se daaih duqv haaix nyungc. Bun gorx-youz mbuo cuotv liuz mv deix zinh mv deix nyaanh bun ninh ndo wuov zoux haaix nyungc yaac hengh wangc, hnamv haaix nyungc yaac bun ninh duqv hnangv hnyouv hnamv wuov nor. Se daaih laengz zingh gorx-youz mbuo maaih hnyouv ndaauv hnyouv nongx, maaih ndo wuom hnyouv nzie weih mbuo 12 fingx Iu-Mienh. Se daaih tov laengz zingh, se daaih haih gorngv haaix nyungc camv, se daaih bun ninh gorngv waac benx faatv, om nzueih benx ndie orqc. Se daaih laengz zingh gorx-youz mbuo camv oc. Se daaih gorngv haaix dauh maaih gorx-youz mbuo orqc, se daaih aengx oix fiou fim gong-daqv aengx tengx jienv diuh mv kang miuc-fangx naaiv, se daaih aengx ndo wuov lomh nzoih gapv jienv hnyouv bieqc gaax mv benx haaix nyungc orqc. Ninh nyangv mv gaengh ziangx tue orqc, la'gaax nyaanh ga'nyangv mv gaengh nangc gaux. Se daaih mangc gaax gorx-youz mbuo haaix deix haaix dauh ei duqv zuqc orqc. Mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev haaix dauh haih cuotv duqv fim cuotv duqv eix wuov deix wuov, se daaih lomh nzoih aengx ศรัทธา bieqc daaih orqc, lomh nzoih gapv wuom hnyouv bieqc daaih gaax mv benx haaix nyungc oc. Se daaih tov laengz zingh gorx-youz mbuo camv. Gorngv dih hnoi aengx maaih ziangh hoc se daaih buangh orqc, baeqv aengx maaih haaix nyungc gorngv fai. สุดท้ายรายการ aqv, mienh muoz mbuo mangc jienv daaih taux ih hitv tov laengz zingh oc. Mbuo mangc mv deix yaac bun ninh duqv fing duqv sokv, กดไลค์ กดแชร์, haaix dauh กดไลค์ กดแชร์ gorqv butv zoih butv zieqv maaih siouc nyuonh jiepc zaangv ndongc mbuo ceix miuc caux jienv ndaav. Mbuo กดแชร์ naaic ndongc mbuo caux jienv mbuo ceix miuc ndaav, dongh mbuo mv duqv ceix wuov deix mv baac gorqv duqv mengh duqv hoc duqv fing duqv sokv, nyanc hnaangx bun kuv, hopv wuom bun gaam, bun ninh kuh yiem kuh nyanc ndaav. Jiex mingh liuz gorqv gorngv i joux, gorqv maiv hnyungv gorngv camv lorqc. Gorngv camv daaih mienh muoz gorngv daaih lov naaic ninh cuotv รายการ gorngv ndaauv potv deix baeqv lengh dauh mienh nyei mbuox deix doqc taux nzengc deix ninh gorqv ndaauv mborqc. Liuz gorqv aengx maaih diuh nyungc naaic mbuo gorngv nyei lorqc, deix muonz naaiv รายการ nzengc aqv. Liuz maaih diuh nyungc naaic mbuo gorngv camv nyei lorqc, deix รายการ nzengc aqv. Liuz gorqv gorngv i joux, mienh muoz-doic, mv dungx nqemh fiou fim naaic. Fiou fim mv maaih leiz jomc, buov hung mv maaih leiz jomc, Zaangc mienv mienh mv maaih leiz mienv ki, mienv hnamv hnangv. Zaangc mienv mienh mienv hnamv. Mbuo mienh hnamv mienh gorqv mienh hnamv mbuo. Hnamv mienv, mienv gorqv hnamv mbuo. Hnamv dorn hnamv jueiv, dorn-jueiv gorqv hnamv mbuo. Dorn-jueiv gorqv hnamv die hnamv maa. Gorngv mbuo hnamv ong hnamv gux, mbuo gorqv duqv fing duqv soqv. Ong gux gorqv duqv norm ndoih ninh gorqv bun fun nyanc ndeic. Gorngv meih fu'jueiv naaic ninh hnamv ong hnamv gux mingh nzengc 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 ndau naaic ninh ong mbuo ndoih fu'jueiv gorqv duqv nyanc ndaic. Gorngv mbuo zoux zingh ong mv duqv nyanc haaix nyungc. Gorngv mbuo zoux zingh miuc naaic hnangv nor, dinh hnoi mienh duqv fing duqv soqv, mbuo jiex duqv mv duqv naaic mv hiuv loh. Liuz saeng mingx hnamv mbuo gorx, 12 fingx Iu-Mienh naaic oix mbuo duqv fiou fim ndeic. Oix bun mbuo dauh dauh duqv fiou fim, dauh dauh duqv zoux longx yiem gau mv gitv lungh ndiev saax. Saeng mingx se daaih zuqc gorngv ndaauv deix dien. Gorngv mv zeiz hnangv naaic saeng mingx gorqv mv gorngv lorqc. Oix bun mbuo mienh fingx naaic dauh dauh duqv zoux longx. Janx fingx ninh mbuo duqv zoux longx daaih lauh liuz, ninh maaih watv maaih waac. Mbuo taux ih zanc kov maaih yietc norm yiem ประเทศลาว hnangv, dinh norm laangz mbuo mv gorngv, dinh norm deic-bung aac, mbuo gorqv lomh nzoih tengx doic saax. Ndaav, mbuo haiz liuz wuov deix wuov, mbuo mienh fingx wuov, yiem เหนือถึงใต้ wuov, ประเทศลาว guanh wuov, zaangc laangz haac laangz mangc gaax, กาสี mbu'ziex laangz mienh, เวียงจันทน์ mbu'ziex laangz mienh, หลวงพระบาง ndeic, บ่อแก้ว หลวงน้ำทา ndeic. Mbuo haiz liuz mbuo gorqv tengx deix yietc zungv 12 fingx Iu-Mienh nyei miuc waac, tengx jienv lomh nzoih bouh se yie. Ndaav, mbuo haiz liuz mbuo gorqv tengx jienv nyaanh maiv gaux teu, ziangh ล้านบาท nyei naaiv kov duqv yietc buonc บาท hnangv, yietc buonc nyaanh hnangv, yietc buonc jiex dien hnangv lorqc. Aengx maaih wuov deix naaic camv. Maaih deix gorngv mv maaih nyaanh mbuo yietc zoux se nyungc. Haaix norm mv zoux fin-jaa njiec dauh mbuox mbuo mienh fingx zoux liuz mbuo gorqv zuqc nzoih dongh hnyouv tengx yietv zoic zoux bun ninh ziangx se waac. Maaih deix gorngv, ov, mbuo naaic mv maaih nyaanh mbuo yaac mingh zoux miuc ceix miuc se nyungc. Leiz-fingx maaih bun mbuo mienh fingx duqv ceix liuz aqv, camv liuz zoqc naaic mbuo zuqc lomh nzoih dongh hnyouv tengx jienv doic ceix bun ninh ziangx. Mv zeiz guangc bun nduqc dauh zoux. Domh dorngh fangx naaic mouz mienh oix zuqc bangc nzengc yiem naaiv lungh ndiev nzuonx seix aqv. Naaiv daaih dongh naaic 12 fingx Iu-Mienh oix zuqc zoux daaih mbuo duqv kaux duqv bangc. Mingh taux naaic mbuo mingh ndamv wuom yiem naaic fin-jaa njaangh ndeic, nzaaux zei nzaaux naanc ndeic, dorh mingh hopv liuz borqv siouc nyuonh jiepc zaangv ndeic, hopv liuz fu'jueiv guai ndeic, naaiv gorqv maaih naaiv longx se waac yiem naaic fin-jaa njaangh yiem Bienh Hungh lingh miuc aqv. Weic hnangv naaic haaix dauh mingh taux naaic ndamv duqv nzengc, ceix miuc daaih haaix dauh mingh taux naaic buov hung duqv nzengc, mbu'ziex cin mbu'ziex waanc hnyangx mv gorngv, ndau mv mbaang mv mbienv naaic, camv cin camv baeqv hnyangx nyei lorqc, yiem lungh ndiev. Liuz weic hnangv naaic mbuo lomh nzoih tengx doic ndov, tengx jienv bouh mbuo mienh fingx nyei zong-zei hei douh ndov. Oix zuqc hnamv doic, hnamv mbuo zong-zei hei douh naaic haiz oix mbuo cuotv รายการ liuz aqv, tengx jienv cuotv camv cuotv zoqc yiem gormx lungh ndiev tengx nyei doic ndov maaih โอกาส fiou fim liuz gaanv zoux. Ndov, mv norm hnoi maaih gorx. Hov, saeng-mingx naaiv hnamv maaih guanh naaic ninh mbuo hnamv gaax taux naaic mbei orqc. Gorngv nyaanh naaic, dorh mingh nongc haaix nyungc naaic, mbuo zornc kouv, zornc kouv liuz mbuo zuqc dorh hiuv duqv dorh mingh nongc maaih jaax-zinh dongh naaiv. Zinh ndaangc saeng-mingx เคยสนทนา caux yietc dauh ong. Ninh butv zoih butv zieqv, mbuo กำลัง ceix miuc mbuo ninh, ov, ceix miuc caux mbuo maaih ninh mv ceix lorqc. Ninh nyaanh ninh zornc kouv ninh mv zoux. Mbuo nyaanh naaiv mbuo nanv dapv jienv mbuo mbuoqc naaiv yaauc. สุดท้าย ninh nzuonx seix yaac ninh mv buix jienv deix nyaanh mingh auv. Saeng-mingx buatc naaic ninh nyaanh naaic gengh guangc naaiv lungh ndiev mv maaih haaix nyungc niaa. Gorngv ninh ceix miuc nyangv duqv norm miuc an jienv naaic bun mienh buov hung ninh mv zoux ndeic. Liuz maaih dauh hiuv ih zanc naaiv ninh nyei mengh dauh mengh hoc mienh zungv hiuv aqv, mv gaengh taux 100 hnyangx aqv. Naaiv, weic hnangv naaic saeng-mingx se daaih zuqc gorngv deix waac tov mienh muoz doic. Maaih nyaanh liuz mv maaih nyaanh gorqv zuqc tengx yietv doic, maaih camv cuotv camv, maaih zoqc cuotv zoqc, mv zuqc gorngv hnangv haaix nor lorqc, tengx doic ndov, tengx doic bouh mbuo nyei 12 fingx nyei miuc ndov, bouh mbuo nyei zong-zei hei douh ndov. Gaax kamx-sai gorngv nyungc fai? Saeng-mingx daaih gorngv mbuoqc naaiv hnangv, gorngv camv dangh mbuo gorngv naaic ninh oix gorngv haaix nyungc fai nor. Saeng-mingx hnamv mienh fingx ndov, hnamv mbuo 12 fingx Iu-Mienh, hnamv gormx naaiv lungh ndiev. Liuz yietc zungv njiec nzengc mbuoqc naaiv orqc, maaih haaix nyungc saah? Naaiv se ih muonz nyei รายการ njiec nzengc mbuoqc naaiv. Haaix nyungc gorngv daaih mv zeiz gorqv guangc nqoi, deix zeiz gorqv longc orqc, deix mv zeiz tov guangc zuiz bun mbuo cuotv รายการ nyei mienh orqc, cuotv TV Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev, ไลฟ์สด laaix Facebook laaix YouTube orqc. Liuz mbuo yiem gormx lungh ndiev Wietc^naam mienh yaac longx, Taiv mienh, Meiv Guoqv mbuo haaix ndau oc, haiz liuz mbuo gorqv dauh dauh jangx daaih mbuo cuotv รายการ nyei mienh gorqv longx aqv lorqc. Maaih ziangh hoc se daaih dinh hnoi daaih faam buangh feix weic gorx-youz mbuo 12 fingx Iu-Mienh yiem gormx naaiv lungh ndiev orqc. Ih hnoi มีรายการ se daaih cuotv nzengc mbuoqc naaiv se daaih gorngv dinh hnoi cuotv yiem Facebook fai YouTube fai liuz กดแชร์ bun ndie orqc, se daaih dauh dauh tengx jienv, dauh gapv jienv hnyouv tengx mbuo 12 fingx Iu-Mienh diux dangx kang mbuo nyei miuc-fangx bun ninh jangx mingh orqc, m'jiex Bienh Hungh lingh miuc se daaih gorngv taux naaic jangx se daaih mangc gaax ninh mbuo ih hnyangx naaiv คณะกรรมการ ninh mbuo caangh laangh daaih ziex norm Bienh Hungh zipv wuov, mangc gaax ninh mbuo zoux hlo fai zoux faix orqc, mangc gaax gorx-youz mbuo taux naaic zoux jangx nzengc, ninh mbuo koi njang lorqc hnyangx, ninh mbuo ziuc nyaanh wuonh nyaanh mbaeqv nor haaix yiem naaic Bienh Hungh lingh miuc orqc, mangc gaax gorx-youz mbuo taux naaic บางเทื่อ haaix dauh ei duqv zuqc mingh mangc mingh njaaux mangc Bienh Hungh lingh miuc, maaih deix gaax cuotv ga'zien cuotv deix nyaanh gaax mv king mv mingh mangc jiex orqc. Mingh mangc gaax benx hnangv haaix, nzueic fai gorngv mv nzueic gaax aengx lomh nzoih zorc orqc. Naaiv ih muonz รายการ se daaih nzengc mbuo naaiv. Baengh orn.